Kardom dom latum diya choheklo, mo hejong lapu kecheng chota, mane network asapso kasiksak dokok ma chekathui pet lo lasi. Jasemet pet abangke neli la-an adak dokok sono rat pen kachingki kachethan keklem kedam tame asapso adak do chethan sono lapen keklem kedam angdi. Keklem kedam kachesik pon lapu angdeng angdeng lapuson do. Lasi, jasemet pet abangke non malom penang atum pulo lamthe ethevet tame lamthe chepaklang tha, ethevet tame chepakeng sinangpo. Te non malom la pherangke pen, laso inut banghini abangphu atum pen labang lam kachepachoi, lam kacharbok pen laso pen ma Karbi Anglong angkangpi, ha Karbi Recho pen chenglok, penang asong hamphang atum lapuso ala labangso aphuthak lam kachepaklang abang halabangso si theklonglo. Lasi laso along abang jasemet pet neli kepong atum abang penang atum abang pulo lamthe chepaklang tha pulo the ahokpet abangke ilitum, Karbi atum kaprek akesung avedet lo ma pu ateng. Karbi atum kaprek kamatha nangji ason, kaprek, Karbi atum kaprek non apor kachingki kachethan nangji ason avedet lo ma. Karbi atum non apor kaprek kachipu nangji, kachelang pon nangji lapen kachipinkhat pon nangji, kachepakeng pon nangji, konane kachepakeng pon nangji halabangso alamthe avedet lo ma pu ateng. Non nang nangpune Karbi Anglong angkangpi abangke lapuson si prungdutlo. Lasi ahokpet ke neli tumi tumi dik pen labangso aphuthak along neli chejokdundelo lapen, kachejokdunde akenangsot ta neli, do-e puson si jasemet abang neli mathalo tame non lang nang pulote alam abang prungbomlo. Lapen inut banghini apherangke atum ke mane ke aning oilak lapuson ta dolo. Lasi, labangso aphuthak along jasemet pet neli, kipu kangtung abangke. Non, pupo ho, pherangke abitung atum do-an atum aphan abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ta kechok kechokche abangke chejongbomlo, chipubomlo. Ahok lo, pherangke keklem angbong pen komane inut atum keklem atum, mesen atum dolo, komane atum ke konane kephlak, lapen phlakvi phlakbom lapuson konane dolo lasi. Halaso abangke konane abangke ha mentune pen ta Karbi Anglong angbong ta itum chepakengbom halason abang dobom. Tame non abangke angkangpi pherangke keklem pen, pherangke klem abangphu atum aphan non jasemet pet lang nang pulo tangte ilitum Karbi atum ke non anta matric kepass pen, HSLC kepass pen, party kipi, vo kethat, abi kethat, arong aje kechipi apor, angdeng si non ilitum kedolang. Matric kepass tangho, higher secondary kepass tangho, degree ke-undun tangho, PG ke-un tangho, halaso abang party kipi rong rup an ru an kapacho, abi kethat, avo kethat, halaso angdeng lang. Laso apotsi ilitum ke nonsi pherangke keklem punoi angdeng tin along tame nonsi ilitum ke pejo pensi nonsi itum ke kacharlidun lang, nonsi itum ke kapaphrangdun kecheng lang. Lapen non itum lang nang pulo tangte ahok pherangke keklem along non komane atum ke non, kacharli peme, komane, mass com kacharli atum pen chenglok ongdung atum kacharli atum dolo. Komane atum abangke kacharli kave pen komane, class 12 an ke-un mate HSLC mane HS komane degree ketang atum keklem atum lapuson dolo. Lasi halaso along abang non jongsi komane abangphu jongsi thekser abang do, jongsi komane abangphu jongsi kopine a certificate jongsi chotdong abang do pulo tangte konane jongsi amek kelangdun kachekeng ke, konane jongsi keklem kedamdun kelangdun kachekeng do pulo tangte constructive halabangso a criticism mate isi constructive isi opinion abangsi halaso abangsi pinai pulo. Non lang nang pulo tangte angkangpi Karbi apherangke aphan abangsi kipuchoi kelang rem asonsi halabangke mandetlo. Lapen non apor lapuson apor kachejong, kachipu abang halabangke non lang nang pulo tangte emethang bongsi konane ke kachepatherak lapen kacheber asonsi mandet. Lasi alangli abang ta non, Hanse sangho abang ta komane, kaningje kai, tong kedo lone, ba kopine kamatha tong krang ke tong kedo lone, kedokok lone sitame alangli abang ta laso abangke konane kaningje kelet jongsi dokok pule halaso abangke non ilitum methang angbong abangke lamthe isivet tame alangli lamthe abang chepakengpo abangsi hala abangke ning theklo. Lapen non lang nang pulo tangte Karbi Anglong along pherangke keklem atum neli, komane atum ke aning aklong pen klem peme atum do. Halaso keklem peme pherangke keklem ta isi akachesong. Isi akachesong non pherangke keklem ajoine komane tam kelong abang do. Komane areng keso abang do, komane ke kangnek choi kiputhot abang do, komane ke kangchek, komane ke case kipi abang do, pi apotlo pulo tangte, non nelitum ason, ba komane abangphu atum ason, kachesong, pupo ho, abirta jongsi kapangdak, rat kapangrom-i, rat aphan birta kapachetak, kachesong aputhak lam kapangdaklo pulo tangte, haladak abangke komane lam kapangdak apot komane aphan kangton, komane aphan kangchek, komane aphan kether case nangpichokji tangho, kopine defamation case pichokji tangho, pen chenglok penang lapuson kether do. Sitame tangka sika isi longle pusitame aning cherot kutsi ongdung atum pini arni anta pherangke akam klembom. Lasi pherangke kedokok pen non Karbi Anglong along ko-ansi akerap kethe ma, Pherangke atum theknoi, thekthenoi, renoi, rerenoi, kethek atum dolo, hala kethekthe atum dolo. Tame pini Karbi Anglong apherangke atum thekthedet, reredet pu jongsi le hok pusitame pini Karbi Anglong apherangke kedokok ajoinesi pini Karbi Anglong atomon ke, pini kachesong atomon ta pini nangjapbom, pini kachesong karjap lapen akenang kachepakeng nangji pen chenglok, konane akenangsot along ke pini Karbi atum pini thekthedet, reredet pule hok pusitame, halabangso Karbi atum ajoine, halabangso pherangke atum ajoinesi pini Karbi Anglong pen lam punoi pirthe Assam angkangpi along tame pini ingdangbomlo, chetakbomlo. Lasi halaso along abangke komane atum apun achok acho atum kechok atum dolo, komane kechokche atum dolo tame hala pu amat ilitum angkangpi a-Karbi aphan itum kehok nangji kejong nangji hala abangke chokche lapen halaso abangke badu abang pu tame la abangke chepakeng pon nangji. Ilitum lang-ik sinang, Karbi Anglong along ke kopine satellite news channel ladak kedo kali. Portal aso asa komane individual Facebook a-page isi ingpulokpo, haladak isi a-portal asai abang klempo. Facebook a-page pini ingpulokpo, pini abangke isi amen irkokpo, labangke isi achatai isi a-platform si hala abang pinchongdetpo. Lasi halaso aphan lapu isi kapachetak angdeng kapaman chodi aphan laso aphan det abang ilitum angdengpi, angton a-ethics tangho itum angton a-principle amukha, angton chechini-et si mass comm a-certificate, ilitum a-experience ot peme, do peme si keklemji pu hala an angdeng abang kenangsot ta kali lapen Karbi Anglong along ke non halaso angdeng an kalilang. Isi kachebaidun, kacharlidun lapen isi abangke itum akemang abang do nangji tema, sitame non hala Karbi Anglong along ke non halaso angdeng kalilang. Apotsi laso along abangke non lang nang pulote Karbi Anglong along non ongdung apherangke aphan jasemet pet, ilitum abangke non apor abangke kirung thu nangji abang, kirung thu nangji. Pherangke helo jasemet pet non ilitum lang nang pulo tangte neli kaike puverti Karbi Anglong pherangke atum aphan. Karbi Anglong apherangke atum aphan puverti abangke ilitum kali kalang Karbi Anglong arlo char um-o ke chokche. Karbi Anglong arlo kali kalang chehangjo chokche. Ilitum Karbi Anglong akesung arat state along state atum chinine. Kaprek prek a-state atum chinine. Karbi Anglong alam ke Karbi hijan angbong Karbi Anglong along charting ngoi chot apotsi Karbi Anglong apherangke atum ta ilitum theknoi thekthenoi renoi rerenoi ta ilitum angtang mate angkangpi ta aphan tame state angkangpi along tame haladak ta itum matha nangpo. Non neli chui chethanbomlo. Pherangke kenangsot kopima pu. Neli non pen batai kethom phli lo ningje, neliphan state along neliphan talk show nanghanglo isi, renowned isi a-platform isi, mane pupo ho, non lang nang pulote, ongdung atum ke la government pen konane konane ke ruling atum pen ane a-contact kedo atum ke nahok ta do, Karbi Anglong ta do, state along ta do. Isi a-platform dolo, isi abitung dolo, halaso along neli talk show nangkehang ahut neliphan hemprek alam kaningje neliphan nangpaningje longle. Neli alam lo, স্বায়ত্ত শাসন যদিহে আমাক যদি সুৰক্ষা দিব নোৱাৰে, আমাৰ দাবী যদি পূৰণ কৰিব নিবিচাৰে, আমাৰ মাত যদি সদায় গুৰুত্ব, আমাৰ প্ৰতি সদায় সেই গুৰুত্বহীন যদি হয়, আমাক পৃথক ৰাজ্য দিয়ক বা আমাক স্বায়ত্ত শাসন দিয়ক pu neliphan pilo nai puke, nangli hemprek alam ningjeri. Nangli jongsi hemprek alam jongsi ningjelo pulo tangte, আপোনাক কালি পৰহি একো নক'ব, পিছত আমাকহে ক'ব pu. Ephansi penap kenang jongji pu. Lasi lang nang pulo tangte, pini Karbi Anglong akesung alam jongsi pini state along jongsi pherang, dak la portal atum pule punoi, pini satellite news channel atum aphan punoi, haladak atum Karbi Anglong arat akesung alam atum chethan amathai ave. Chethan amathai ave lapen haladak itum chingki dam ethai, itum akesung, itum amekri meklang, avi aphi kithi kibu alam ta dak itum pali dam athai ave. Nelitum asoi ave ongsi neli ta neli methang a-Facebook page pensi pivaret chotlo. Juta. Haladak Oriwel Timung kachevoi alam, border alam ki, PGR alam ki, longle phelang alam ki, ko-an ma kesung alam an ke hong klangkle ke, Karbi Anglong arlo ansi dochot. Lasi methang a-page pensi pivaret chotlo. Lasi pherangke atum akenangsot ke thedung khangjang, lapen jongsi komane abang pu jongsi neke mass comm, neke kacharlitang, neli ke lapuson experience do, pu jongsi ahok hak jongsi experience do, thekser, reser jongsi chini peme pulo tangte, alangli abang ta Karbi Anglong along vang abangsi, jongsi alanglisi neli methang, nelisi supreme, nelisi ketheknei, nelisi one of the most experience that I have got in mass communication labangso a-certificate che-otdong pen, jongsi kedo pulo tangte Karbi Anglong along vang pen alangli tame nangklem noi ladak. Sitame non abangke lapuson kachipuchoi kalidet pen non itum lang nang pulo tangte, Karbi Anglong along Karbi apherangke atum dolo lapen keche bang aso apherangke atum dolo. Hala bang aso apherangke atum abang eklai vet kedo, hala bang aso apherangke atum an itum lasi kipupo ma tangte, halatum ta kacharli ke komane ke kacharli do atum kalilo. Sitame hala bang aso atum, halabangso apherangke keklem atum pini akhei aphan kachirung. Alangtum helo parok aphan hi, keche aso aphan kapachingrum, alangtum helo parok aphan kapachingri, alangtum helo kaparjap chesong nei, pacheto nei, alangtum si klem helo. Chuchat puja alam ke ahut, halabangso alam ke ahut, la keche pherangke atum inut banghini uvet tame bang ang Karbi Anglong angkangpi partingro. Pulotangte alanglitum aphan sonson ilitum kachedan atum si, kachedan dunji atum abang si, pini jongsi Karbi apherangke aphan jongsi pini cheberong pulotangte, halabangke itum abang katherak meme lapen ningduk meme alam. Ahok, pherangke angbong do, konane itum kachepakeng nei do. Lasi pherangke atum aphan akai ke kepubomlo, kalanglo, konane ke apok dukok apot. Konane ke pressure do, konane ke kachiri nang adim ta do. Lasi halapuson adim do, hala ke chinilo lasi politically konane pen lam kacharbok, politically konane issue, politically mane pen kachington kachingthi pen just la politically ajak a dialogue mukha jongsi do pura halabang pakrangte pen konane jongsi bias, konane jongsi phlakvi phlakvong do to. Halabangke to, labangke neli ahin pen neli pu-elo. Haladak avedet nangji pherangke pule pherangke atengsi do nangji to. Sitame konane inut banghini dokoklo to. Sitame hala inut banghini pu atum puvoiphit pusitame pini Karbi Anglong along pherangke atum khei a-interest. Lapen la jasemet pet Karbi a-interest lapen Karbi akesung, Karbi halabangso athepi along an abangke anuttin amat ta ahokpet abangke eklaivet si do nangji pu abang. Pini lang nang, Karbi Anglong along apha ladak ala, penang aparok atum keche atum apherangke atum, alanglitum abangke kaita kapacharvo. Lapen, nelitum Karbi atum jongsi kopine lamthe jongsi paklang, mesen mesen paklang, pune alanglitum nangpaklang pipe. Neli amen pupe alangtum nangpaklang pipe. Alanglitum angbong kopine kapacharvoji aphan, kapachigriji aphan, kapachesongji aphan pune alanglitum chithurpakji. Adungsi honklung itame Karbi apherangke nangpaklang pipe. Lasi Karbi Anglong apherangke atum abang ta ahokpet abangke khei a-interest pen lapen khei aphan karchakji aphan isi a-pillar apot ho pherangke atum abang ta isi a-pillar, isi anujok apot lasi halabangso anujok ateng pen abangsi khei aphan abangke isi a-interest abang chepadothip pen alanglitum abang ta labang klempon peme nangji abangsi labang neli mathalo. Lapen adunthu abangke neli, non pen neli sota neli penang atum aphan neli lam ta neli charbok dun ingtungte neli reply dun ingtungte pudun itam non pini abangke penang atum nangchiningri atum dolo lamthe the thini paklang ta pu. 9 September arni neliphan nangke-arrest arni neliphan jail nangkephon arni. Halaso arni abang ta neli, amen pupe alangli, also Karbi content pu abang phuiklo amen pupe sitame alangli pu abangke Karbi Anglong along ke inut dak ta kethekser leader ave. Inut aphan ta apun achak kechok leader hok meme abangphu ave. Inut dak ta thekser abangphu ave pu. Choklo, konane aning nangkangsamse dokok apotsi alangtum ke neliphan pu kaningje pu kalilo. Komane komane aphan aning kangsamse alangli aning apun ateng, kalidet tahai lo. Mane sitame halaso along abang jongsi itum lang nang pulo pulo tangte Karbi Anglong along thekthe re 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 puvoiphit pusitame lake thek kethekthe a-leader atum ajoine si at least pini isi angdeng anta isi pini isi a-control dobom chotlo pini. Pini thekthedet tahai, reredet tahai, pini chininedet tahai, pini pirthe checharchedet tahai, pini pirthe chechar checharche thek thekthe pusitame la inut banghini atum la non karjap soi kedo phrong atum a-leader atum ajoine pensi pini Karbi Anglong along isi angdeng pini, isi a-control pule punoi ta, isi a-balance pule punoi ta, mane isi angdeng abangke dobomlo pini la anta jongsi pini ave asonte pini Karbi Anglong kevir ke hamen tune si pini vir-etpo. Lasi pini, nangrapdet ke thekthedetlo, Karbi aphan jokvan rungkok ke thekthedetlo, neli ta thekthedetlo, anu kaprek ke thekthedetlo, sitame kethek an atum abang tame ilitum isi man kachipi abang itum charlite. Kechokche along abang amo het jong neli ke puson isi criticize nangji, chejong nangji, charju nangji, Karbi atum ke kacharju thekthe apot helo kesung nailo, charju thek nangji, chejong klok thek nangji. Tame hala kacharju kachejong lapen, kachepakeng pu abang ta, ka-criticize pu abang ta, hala abang ta isi positive lapen isi constructive a-opinion lapen a-criticism abangsi hala abangsi itum theklong nangji. Komane aphan keber, komane aphan kepuchoi, komane aphan kangnek choi, komane aphan keputhot pu halaso abang kalidet nangji. Lasi non la social media along laso along abangke, ongdung apherangke atum le punoi ta aphrangsi abangke, neli ahin pen apherangke atum aphan ke ahokpet ke rungpik nanglang Karbi Anglong along. Pherangke atum abang rungpik nanglang, lapen konane konane ke pherangke atum along kachepakeng nanglang dolang. Lapen, nelitum keklem kedam bom atum, nelitum nangkachesong keklem kedam atum ta nelitum angbong ta konane konane kachepakeng nanglang dolang. Lapen pini hala Karbi content pu abangphu abang ta, alangliphan ta jongsi pini nelitum jongsi arju pulotangte, pini Karbi Anglong apherangke atum nanglitum laso apot paklang hai ma. La paklang hai ma, nangli laso apot nangli pinpur hai ma? Karbi Anglong leader lo atum bang ko-an lo kethek ke. Bang ko-an neli komat aphan lam voi kipi aphan kali hethe, isi pen ingsamjin pen the lamjir vangjit pen non isi lam kapinpur pu alam. Alangliphan jongsi ithe pume, Karbi Anglong pule one of the most corrupted council pulotangte, that is Karbi Anglong Autonomous Council. Pulotangte pini Karbi Anglong along halabangso system a malfunction mukha, kechokche, kachari, longle phelang ajakong, ilitum political rights mukha. Asitin a-issue pini Karbi Anglong along itum chethan amatsi itum judun-e. Halabangso alam ke along pini Karbi content ko abangphu abang pini lamthe isi bak amanphan arju hai, pinpur hai ma? Alangli pinpur haihe. Council kachari atum aphan pini chokchedet pu komat aphan jong hai ma? Pini arni an neli kejong theklonglelang. Pini council kachari atum chokchedet pu nelitum kaningje, nelitum kepon, nelitum kapaklang ateng pen laso ateng abang konane kechokche mukha abang ka-criticize dun. Pini pherangke atum aphan ka-criticize ason pini council kachari atum aphan pini ladak kechokche kelele ke lake mek thek pronglo. Corruption klem, open corruption keklem, kaprek kaprek kopima kechokche, pule punoi angton angkang pita itum emek reng-ak si itum theklonglo. Tame pini halaso abang ta itum dojoi asonsi itum theklong romlo. Lasi chipunang pulotangte dopiklo. Lasi neli ethevet si pupo. Kechokche kelele ke badu dam me kethek kai lapu abang dokok titi tahai, same laso along abangke itum pirthe kachethan nangji alam dopiklang pini la. Laso alam pen itum Karbi Anglong kangpi prung idut kachipuchoi ke isi pen ke therak ta meme. Ningduk ta meme. Karbi akhei kaprek akesung avedet loma, jokvan loma. Elongle ta jok-elo, Karbi ta therak jokphlotlo. Epran kedam ta ington-elo, eman kedo ta nonke kai ateng kai mangsi eman ta dolo, Karbi akhei ke pini thirklonglo pu. Halaso portion kedo ma pu ateng non itum kalili kaprek prek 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 alam si pini dode sangse abangsi itum lam kachevarson theklonglo pini abangke Karbi Recho tame labangso aputhak abang lamthe chepaklang abang theklonglo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum do-an aphan sitame ilitum laso pen abang mane pen kachetroll, kachipu, kachejong, kachepakeng pen anparta me ilitum aphan kachidiya lapen jasemetpet abangke kechokche don tame kachepakeng hala abangsi itum jasemetpet non apor kenangsot nai. Lapen ilitum angbong lam kacharbok, ilitum angbong kachibisar, ilitum angbong kachejong pen anparte ilitum labangso alongri keraiji aphan, labangso Karbi Anglong keraiji aphan hala abangsi ahokpet abang itum kamatha kaparsik nai nanglang non apor. Lasi neli ahin pen jasemetpet pherangke atum aphan abangke ethevetlo, ilitum pherangke abitung along do komane inut banghini atum kechokche kedo ajoine pen pherangke bitung along konane nongno dokok asonsi itum theklonglo. Lapen hala pherangke along ongdung atum ke aning aklong pen keklem pame chepaduksip chepaduksip itum halaso ajoine pen pini kether kehap ar komane areng ahu keso komane case kipi mane High Court along case kipi mane police case pen kether lapuson penang dolo tame alangtum tangka maha asoi nahok ta thangta ave. Ta alanglitum pherangke pu che-ot thip pen Karbi apharman karjap, Karbi apherangke pu kehok hala helo isi kachesong, hala helo alanglitum aphan itum isi man kipi kacharli nangji abangke. Apotsi Karbi Anglong apherangke atum ta la Karbi a-interest lapen jasemetpet khei pathe pensi alanglitum ta nelitum abangke pherangke ahok, nelitum ke pherangke tame nelitum ke Karbi apherangke apotsi kechengsi a-priority abangke Karbi aphansi pathepo lapen Karbi kerai kejok aphan abangke ansosi abang patir bibla mengkeng kam chejor pon pusi mathalo. Lapen lason athak si nelitum kachesong keklem kedam abang kedo-an atum tame nelitum laso atengsi itum klem dam pon bompo, laso atengsi itum abang bor-i pon bom, kechok kechokche chepakeng pon bom nang. Lapen anparta me non Karbi content pu klem abangphu halabangso abangphu tame alangli tame lamthe isivet methang angbong jongsi konane lam kaningje kelet jongsi dokoklo pu jongsi chematha pulo tangte laso abangke methang a-ego abang chibikok pen ephrangsi kedinglang keklem kedam kachingri lapen ansosi kacheton thuji aphan itum kachepangsam thuji kachepangsam pon thuji aphan ansosi jongsi thek reset jongsi kamatha kapangchokling abangphu pulo tangte rat pen kachingki than khei pen methang isivet abitung pen ke lapu chedam sangrang lapen kachesorsa chiputet anpar abangke jongsi konane jongsi isibak akele jongsi dokoklo pule lamthe isivet tame jongsi nane kechokche abang jongsi alangli neli ningje kailo pu chipulo pulo tangte pini Karbi Anglong pherangke atum ta pini ning oi thai ave. Puthak thak a-Karbi saise apot, puthak thak apot lasi ilitum pherangke atum do-an aphan pini Karbi Anglong along atok ano Karbi atum na pherangke atum pini ko-an la kacharli hala abang itum charju nangne. Leader atum pini bang ko-an lo itum ko-an lo kethe ke hala atum chipu nangne. Epei aphan kachinghon ke itum komane epei epo aphan kachinghon ke pini kopine master degree itum alo che-otdong che-otdong si itum abangke epei aphan chinghon thek ke pu hala kali ke. Lasi pherangke keklem atum ta isi kachesong pini kethek atum ta dolo, kethekthe atum dolo, tame hala kethek noi, kethekthe atum ta pini alanglitum ta labangso otthip ajoine si pini Karbi Anglong along, pini Karbi Anglong along, Karbi apherangke abang jongsi pini avedet pulo pulo tangte pini Karbi Anglong ke pini ingsam klip khangjangji. Bang nang aparting aling si mane Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong apherangke aphan, Karbi Anglong angkangpi arat atum do-an atum same kechokche along dak chokchedet pu chipu nangchejong tame pherangke aphan man kipi abang hala abangke itum kadokave ta charli nangji, lapen laso abangke anuttin tame itum lamthe abangke, man chipi saroi mas lamthe abangke chepachoi nangji. Lason thotsi Karbi content abang labangke ning chirui do pen lapen kachepakengji aphansi alangli ta mathapo pusi ning thepon-iklo lapen nelitum do-an tame laso atenglo, lasi kaprek itum kachejong vareji alam ta avelo, kachipu mareji alam ta avelo, lapen kachipu choi ready pu alam ta avelo, neli mo pen hatta neli pulo, Karbi atum ke non ta matric kepass pen itum ke non ta thak kethak bi kethak Karbi non anta itum laso angdeng si dolang. Bang akhei atum ke, bang ke master degree le bang pass det, bang doctor le pass det ta bang ke alip chipurpe. Rong cheter set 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 set, rong rup don rap chehang set set set, party pi set set ke bang akhei ke lahai ke bang ahok he lapen pathethe. Ta ilitum ke komane master degree, komane PG, mane PhD ke-un, komane doctor ke-un ke itum ke helopik alam, itum ke class 10 kepass anta itum ke ning chaparong pen kachirung apor angdeng lang. Lasi pherangke thekthedet pen kabor-i apherangke atum ta halatum aphan tame kethekthe pen kabor-i apot ke choro lok abangsi puthu nangpo. Thekthelang pu dak chokchelang pusi itum nangpudun thu nangpo. Thekthedet pen pini kacharli donoi amenoi ta ne kalilo, ne pherangke ma nangpo halaso ne rong ne rup along halabangso tovar ame memedetlo. Ne rong ne rup along ne along hadak kechokche dak dolo, hem tangte me ave, lang ave, keso adim ave, school meme, hospital meme, hala pen ke ne kapaklang nangji abang lo pu isi aning kachibi pensi anuttin pherangke kam keklem. Pherangke asai klemlo pu tangka longpik kipu kali. Pherangke jongsi itum jongsi ephong jongsi Diphu press meet kolo pu ne suri isi vet nelitum kipiji, pipolo pulo tangte. Al suri isi vet bak lo itum kipi longji, suri isi, suri hini bak kipi longji, ta ladak bangkep krepho dak abang phu doji. Pherangke kekol pen pini ta pherangke kacheklong pen kopine ale dopik hala thangnat ta ave. Sitame lata isi kachesong lo. Lasi Karbi Anglong along ke non isi alam lo, cheparjan abangphu abangphi atum punoi, pini pherangke atum punoi, pini jutang kerai atum, pini Karbi Jutang Asong along keklem atum punoi, pini Lammet Amei along keklem atum punoi, nelitum punoi, kadokave do-an ta pini ke kachesong angdeng si non anuttin ta arjapet sai silang, anuttin ta isi a-role abang dopet. Lasi laso abang ke anuttin tame lapen laso aputhak abang kangnek choi, kachipu choi, kachipu tot abang labang ke Karbi Anglong arat tame non apor masapso pang arjetpo lapen laso abang ingtonponpo pusi neli ahin pen abang ke choningri pon lapen ning thepon-iklo lapen Karbi content labangso abangphu tame alangli tame thihek pen konane kechokche kelele kedokok apot lamthe isi bak jongsi mane pherangke bitung pen kachingki kachethan jongsi dolo pulo tangte alang sosese alanglitum ta ning samthupo, an sosese chepakeng pon thumepo. Lasi lapuson isi constructive lapen isi constructive isi opinion lo, constructive isi abidi abang ilitum chepachoi pon seroi pen itum kevangji lang apor abang pu klem ponlo pulo tangte Karbi akhei abang ke sungthai ave. Lasi non padusi abang neli Karbi Anglong arat aphan isi keputhu kangtung abang ke punon punon ilitum theknon thekthenon, rere renon rerenon, klem nangji pu pen keklem abang avedetlo. Karjap abang avedetlo, kacheklang abang avedetlo, cheparjan abang avedetlo pu neliphan Hojai Lanka along neliphan bang akhei atum neliphan mephi nangkekai, neli Hojai Lanka kedam nani ke asapso sangrem ason neli dokoklo. Nani nani kaprek kaprek akhei atum nangmephi nangkekai apotlo pulo tangte theknoi thekthenon ta bang akhei pen chedan nangkoklo. Theknoi thekthenon ta chesong nangkoklo. Pini Karbi Anglong do-an atum ta anuttin mat kethekpet, anuttin mat repet pu kali tame, thek an tame chesong nangji lapen klem abang avedetlo, arjap abang avedetlo, pu ajoine si arjap nangkoklo, klem nangkoklo. Lasi halaso along abang non lang nang pulo tangte, konane edon donni ke hem chiphri bomlo, konane edon donni ke pini kap bomlo. Mane atum ke longle kenam phere tanglo, komane atum ke longle kejor phere tanglo. Komane ke longle kenamtang atum na pini ke phere tanglo, komane atum ke Karbi aphan kangchek ase kethe pen kangki hala abang ta non ke chere tanglo. Apotsi punon punon la nelitum kachesong pen, dak pherangke atum pen, pherangke atum kabor-i ajoine, rat kabor-i ajoine, nelitum kachesongpo, athengno karjap pen kabor-ipo ajoine pini pherangke atum karjap, rat karjap, nelitum karjap ajoine si pini Karbi Anglong along 1% vet tame Karbi aphan man kipi abang asapso abang akhei nangdo tanglo. Longle kenam abang asapso chere tanglo, longle kenam abang asapso chekhang tanglo. Longle kenam amen pen, komane komane atum halaso kapherepo amen pen penang an Karbi atum tangka kirung am tap loklok pu ta arjulong. Ta neli komat abangphu atum labang neli klardak longlelang. Adukan adukan name tangka kirung antap loklok puta arjulong. Pi apotlo pulote Karbi atomon halabangso kethe. Lasi halabangso Karbi atomon kethe ke lake neli det komat rat det kali, ladak pherangke atum arol keple thepik thepik. Pini Karbi Anglong along non lapuson laso atomon kejap. Karbi Anglong along lapuson atomon Karbi aphan man kipi, Karbi aphan ardi kipi, Karbi aphan kapathe pu labangso atomon kejap ningkan 10, 15, ningkan 20 aphrangsi atomon jap nangji pulo. Tame nonsi kejaplo. Tame non kejap pusitame Karbi Anglong apherangke atum arol thepik, rat ta arol thepik lapen dak nelitum, neli pen chenglok dak ongdung abangphu atum kachesong apinpo atum an dak arol thepik. Lasi anuttin tame ladak akenangsot saisi. Pini Karbi content aphan itum akenangsot do, pherangke aphan akenangsot do, neliphan ta nanglitum akenangsot do, lapen rat aphan akenangsot kedo. Lasi halaso abangsi itum abangke chepangthek seroi nangpo lapen halason thotsi jongsi non ateng jongsi Karbi atum kamathapon lapen jongsi ardi kachepipon, kachepakengpon, kachediapon, arongtin, adontin, ahavartin, alongritin si jongsi Karbi atum non ase chepadoret ma, Karbi aphan ari churungri ako, Karbi ahem, Karbi alongle thithe ako, Karbi aphan ase kethe pen ingki ke ako, batai pharo, batai suri matha nanglang Karbi Anglong nangkedo keche kebi aso atum. Non ason jongsi arongtin, ahithitin, ahavartin, alongritin along jongsi pini Karbi pu halabangso kachinghon kacheroktok, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon pu jongsi laso ateng do pherangke pen rat pen pirthe non itum jongsi cheroktok mane Karbi Anglong ke haladak helo kejoklo. Party, song, dhorom pu alam Karbi Anglong ke haladak helo kejoklo, lapen ningkan pharo suri ta jongsi laso atengsi Karbi atum dothek arjap thek pulo pulo tangte Karbi akhei ke virsi vir un-e, lapen Karbi akhei ke halaso arni pensi Karbi akhei ke jokpon kechengpo. Lapen Hemprek ke ladak masi longlokpo. Lasi jasemet pet ke itum halaso abang kachepakeng kachediapon le, lasi itum labang chengpon ik, lasi ajak ta dingklui ason lo yo, neli ta non lom keklem kedam, lasi non kaprek prek itum keklem kedam abang latum chengpon ik phitpo, lapen theklongpo. Lasi kachesong keklem kedam abang ke ansose cheroktok ateng laso atengsi donangpo lapen kachedia, kachepakeng, lapen kachinghon the non apor bang nangpangnek choi long nangne, bang nangpapu choi long nangne, bang Karbi pherangke aphan ke parok ason nangpangnek choi lo puta puta bang nangkeber lo kakhai. Lasi iphan nangpangnek choi set ilitum kirung nangji atum aphan abangsi itum ber thurong puni hala abang chokchelo, lasi anuttin tame lapen thekthedet, rekredet, reredet pusitame songja pu ke hok nangne tema, sitame kachesong karchap apinpo atum aphan abang ta konane konane ke man pipik nangji pu kali, pohor vak nangji pu le, zindabad, long live pu pu nangne, sitame keklem kedam jongsi akengkam kachejor mesen pu theklonglo pulote hala akengkam kachejor abang aphan ro dunnoi, abangphu aphan ro nangne, sitame angkangpi aphan ke kipu choi, kipu rem, kelang rem hala abang avedet pen kethek kere jongsi achar kan kacharli atum mane dokok. Nane jongsi non Karbi content along kacharli abangphu ason abang non kaprek prek jongsi thekre seta atum jongsi do pulo tangte Karbi Anglong along vang nang, Karbi Anglong along nangpaja nang, nangpaklem nang, ilitum ta alangtum aphi si dunpo, pherangke atum ta alang jongsi thekser thekser pusong pulo tangte alangtum abidi along, alangtum abidi si itum kadokave do-an atum ta kroidunpo. Lasi kadokave do-an atum tame kachesong abirta, keklem kedam abirta abang lake nanglitum kadokave do-an aphan nangpachini ikpo, nangbirta ikpo. Lasi halaso along abang anuttin abinpo tame mo jongsi apor nanglelo pule cheroktok pen dopo lapen anuttin tame lamthe chepachoi repo, lasi non apor abang ke karju nangpo apor lo. Karju nangpo apor lo. Longle jokji ma jokje, jokji ma jokje, jongsi jokji pulote pi apotsi jokjedet lapen jongsi pajok thek ma pajok thekthe lapen pajok thekji pulo tangte komantu pen pajokpo. Halaso alam abang rat atum abang karju nangpo apor lo non. Kedamtang apor kachesong apor ahut ke erset prungset arongtin aruptin pen thurset thurpak barpak halabangso karjap tak arat atum abang pini karju nangpo apor lo, klem thekji ma klem thekthe. Jongsi klemji pulo tangte, jongsi klem thek pune pi apotlo klemkledet ke, lapen klemji pulote mentu pen lo keklempo. Halaso alamthe abang itum non karju nangpo apor lo si karju pai charli sinang, questioning lapen la jasemet pet kangchapdun halabang kelang chari halabang te itum langdun, langpon ikbom nang si kadokave do-an aphan same pu live nangkelangdun abangphu, bangpi do-an atum lapen lamthe chepachoi seroi abangphu bangpi atum do-an same choro iklo lapen puthot ilitum kevangji lang apor abang pu chingki chethan angdeng abang padopon ikbom nang lapen anuttin arat tame lamthe abang chepachoi repo pu halabang si ning theklo lapen non la Karbi Anglong along dikdak sai alam abang ke laso alam abang ke un-an abang itum abang laso abang kapangsam pen nangli neli pen chenglok pensi pangsampon nangpo, ingsamjin pen koson ma kachipuchoi kachiputot pen anpar tame ingsamjin pen kachepachoi pon halaso abang si itum dopon pusi halabang ning theklo si choro iklo. Lasi kadokave do-an aphan dome thakme, ajo keme don marli atum.